Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вирус алхассах пырать. Авӑн уйӑхӗ пуҫланнӑранпа кашни кунах тенӗ пекех ку чирпе 400 ҫынран кая мар аптӑрать. Иртнӗ талӑкра та 407 ҫын чирленӗ. Вирусран сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел – вакцинаци. Ҫакна ӑнланса Шупашкарти вуннӑмӗш шкулта ӗҫлекенсем паян прививка тутарчӗҫ. Пӗлӳ ҫуртӗнче сывлӑха упрассине, чир-чӗртен асӑрханассине тӗп вырӑна хураҫҫӗ. Пурте кар тӑрса сыхлӑх эмелне ярсан кӑна чире хирӗҫ тӑма май пулнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ кунта. Вӗренӳ ҫулӗ пуҫланчӗ кӑна пулин те ачасен йышӗнче кӑшӑллӑ вируспа чирленисем пур. Кашни ҫул прививка тӑватпӑр. Унччен грипран тунӑ, халь грипран та, ковидран та тӑватпӑр. Мӗншӗн тесен хамӑра шанчӑклӑрах туятпӑр прививка тусан. Кашнинче сехӗрленсе тӑрас килмест. Ҫавӑнпа прививка питӗ шанчӑклӑ тесе илтнӗ. Хамӑр ҫинче тата тӗрӗслетпӗр. Пӗлтӗр тусан чирлеменччӗ-ха, кӑҫал та чирлемессе шанатпӑр. Надежда Ларинӑн тепӗр тӗллев те пур. Вӑл инҫет хӗвел тухӑҫне кайма ӗмӗтленет. Унта хӗсметре тӑракан ывӑлне кайса курасшӑн Надежда Петровна. Прививка тунӑран аякри ҫула шанчӑклӑ тухса кайма пултарать вӑл. Юлашки вӑхӑтра республикӑра коронавирус чирӗпе чирлекенсен шучӗ ӳссех пырать. Ҫавӑнпа пирӗн Шупашкарти тӗп больницинче мобильнӑй бригадӑсем йӗркеленӗ. Ҫав мобильнӑй бригадӑсем кашни кунах предприятисемпе организацисене тухаҫҫӗ, шкулсене каяҫҫӗ, детский садиксене тоже тухаҫҫӗ. Урамра авӑн уйӑхӗ, ҫанталӑк сивӗтсех пырать. Эппин, чир-чӗртен сыхланма, организма ҫирӗплетме прививка тумалла. Вара хӑвӑр та, ҫывӑх ҫынсем те хӳтлӗхре пулӗҫ.